Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kawan-kawan, apa kabar? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, amin. Ketemu lagi dengan kami Lancar Motor Daya Luhur. Untuk kesempatan malam hari ini kita akan menggarap Avanza di sini. Kebetulan untuk mobil ini datangnya tadi siang. Cuman kebetulan tadi malah nggarap pasien yang lain dulu yang buru-buru. Untuk keluhan di mobil ini, kata pengemudi atau kata yang punya mobilnya itu ada keluhan suara kasar atau suara ngorok ketika dimasukkan gigi 4. Kebetulan sudah kami coba tes jalan tadi siang. Memang untuk posisi di gigi 4 itu suaranya kasar ya, atau ngorok tepatnya seperti itu. Cuma untuk di gigi-gigi lain itu normal, tidak ada suara asing. Untuk indikasi penyakit seperti ini, biasanya sumbernya itu dari bagian transmisi ya. Ada bearing yang aus seperti itu. Namun untuk lebih pastinya kita bongkar dulu untuk posisi transmisinya. Kelihatan ini bapak mekaniknya sampai nggak pakai baju. Mohon maaf jika pencahayaannya kurang begitu jelas di sini. Karena kalau dikerjakan besok katanya mobil ini buru-buru, tadi sempat ngobrol dulu. Untuk besok sore sudah mau dipakai lagi. Untuk kasus seperti ini khususnya di mobil Avanza atau Grand Max kurang lebih sering penyakit seperti ini. Untuk keluhannya biasanya penyakitnya ada di bearing bagian belakang sini. Tapi tidak menutup kemungkinan untuk komponen atau part yang lain juga bisa rusak ya, seperti itu. Untuk lebih pastinya kita turunkan dulu transmisinya, nanti kita bongkar. Untuk membuka transmisi Avanza di sini kita lepas dulu bagian kabel-kabel transmisi. Kemudian beberapa baut pengikat sini depan bisa kelihatan. Nih. Mohon diperhatikan ketika mau membuka atau menurunkan transmisi ya di sini. Harap dipastikan untuk membuka kabel aki terlebih dahulu, karena sudah dipastikan apabila mau menurunkan transmisi otomatis membuka motor starter. Maka harus dipastikan untuk kabel akinya dilepas terlebih dahulu untuk menghindari konslet ketika membongkar motor starter. Oke, lanjut untuk transmisi sudah kita turunkan di sini. Untuk langkah selanjutnya kita bongkar dulu untuk mengetahui kondisi part apa saja yang rusak di dalam atau apa saja yang menyebabkan suara ngorok di gigi 4.
Oke, lanjut untuk transmisinya sudah kami bongkar ya di sini. Sudah ketahuan untuk sumber penyakit kasar atau ngorok di gigi 4. Ternyata memang bearing bagian sub output atau bagian belakang yang sudah aus atau kasar ya. Bisa kita dengarkan untuk posisi suaranya. Mungkin untuk di kamera kurang begitu jelas ya, tapi kalau langsung di sini untuk suara bearingnya itu kasar banget. Kemudian untuk posisi spellingnya sudah jauh ya. Makanya di sini kita lakukan penggantian untuk bearing bagian belakang, tepatnya bagian as ini. Karena untuk posisi bearing lidi sudah kami bongkar semua di sini. Untuk posisinya masih mulus. Yang rusak hanya di bagian sub output yang ke bagian propeller. Makanya kita sudah sediakan untuk bearing yang baru di sini. Untuk langkah selanjutnya kita proses perakitan atau pemasangan bearing dulu ya di sini. Tuh. Atlas teh bro.
nyebrang, langsung nyebrang. Semua nih, Bro. Ayo, jalan.
Oke, untuk transmisinya sudah selesai kita rakit dari sini. Untuk langkah selanjutnya kita pemasangan ke mobilnya. Ya, Bro. Yes. Tadi. Nah, guys, cek. Oke, lanjut untuk baut-baut pengikat transmisi sudah kami pasang semua di sini. Kemudian untuk kabel-kabel dan juga olinya sudah kami isi. Untuk langkah selanjutnya kita tahap pengetesan. Maaf, mungkin ini penerangannya kurang begitu jelas karena sudah dikatakan dari awal untuk mobil ini katanya mau langsung dipakai, sekarang mau langsung berangkat. Oke, untuk langkah selanjutnya kita tahap pengetesan apakah suara kasar ketika dimasukkan di gigi 4 itu sembuh atau tidak. Oke, lanjut kita tahap pengetesan. Karena di depan kelihatan turunan, kita langsung posisi gigi 4. Kita cek apakah suaranya masih ada atau sudah sembuh. Sudah kedengaran di sini untuk suara ngorok di gigi 4 yang dikeluhkan oleh pemilik mobil ternyata memang sudah hilang atau sudah sembuh. Dan sudah dipastikan untuk sumber penyakit di mobil ini dari bagian bearing sub output yang menuju ke propeller yang sudah kami ganti tadi. Untuk tutorial kali ini cukup sekian dari kami. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk kawan-kawan yang punya keluhan suara ngorok khususnya di mobil Avanza. Sampai jumpa dengan kami di video selanjutnya. Terakhir dari kami, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.